ʻAnoʻai kākou e nā manu kanileʻa o ka ʻāina nei a puni, e lele ana i ʻō i ʻaneʻi me ka leo nahenahe e heahea mau ana i ke kono e mai, e hui pū mai a nanea pū i ka ʻono lua ʻole o ka wai pua momona. Ia ʻono o ka ʻāina e kulu wale ana mai ka lihilihi mai o kēlā me kēia pua, mai kahi pae a kahi pae o ka māla nui nei o kākou. I kā ua mea he hoʻokō no ka ʻiʻini mau o nā manu pākahi i ka inu a lawa i ia wai, ka wai hoʻokena puʻu o ka ʻōlelo ʻōiwi o ka ʻāina, ka waiwai o nā kūpuna i hoʻoili ʻia mai, na kākou e mālama a hoʻoili hou aku. Eia lā au, kahi manu ʻehā lā puʻu akena. I mua nā pua lanakila. ʻO au hauʻoli. Oh. A ʻo wau nō kēia Tuti. ʻAe, a ua hui hou mai kākou, pehea ʻolua? Maikaʻi nō, ʻo ʻoe, pehea? ʻOia mau, ʻoia mau, ʻano he aha lā, luhi kēia kino ua ala kakahiaka hoʻomaʻemaʻe hale. Oh, he hana nui nō. No ka mea, ʻo kēia ka wā hoʻomaha, ʻeā? No laila, ʻo Wau kekahi kēia lā, hoʻomaʻemaʻe hale, ua holoi wau i koʻu kaʻa. No ʻeono mau mahina paha i holoi ʻole ʻia kēia kaʻa. Pēlā hoʻi. No laila, ua mahalo au no kēia lā hoʻomaha. ʻAʻole au i hele i ka pule kala mai i ke Akua. Akā nō naʻe, ua ʻekalesia ma mua kēia kakahiaka nui ma ka hale. Ma ka hale. Ma ka uluna paha. Akā nō naʻe, ua hoʻolohe wau i ka ʻekalesia o Kawaiahaʻo ma, ma ka lēkiō o KCCN, a lohe au kahi leo kaulana i kipa hou mai i kēia ahiahi. A ma hope paha e wehewehe ana. Oh, ʻeā. Oh, maikaʻi. Pehea, pehea kou lā, e Tuti? Maikaʻi. He aha kāu i hana i kēia lā? Ua, ua holoholo ma ka mea, ma ka, ma ke ke uku. Ma ke ke uku? Uh, ma kēlā wahi, uh, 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 kēlā wahi aloha. E, e, ʻO ia, ʻo ke kahua kūʻai. ʻO ia ka. ʻO ia, pehea ia? ʻO ia mau, mau nō. Nui ka poʻe kūʻai poʻi, ʻo ia wale. ʻO ia, kēlā, ua hele au. Ma, ʻaʻole kēlā mea nunui ma Aloha, a ua hele au kēlā mea ʻē aʻe, Kamehameha. Kamehameha. Mea hele māua ʻo kuʻu hoa e ʻai i ka ʻaina kakahiaka. E. Pau kēlā, mamake ʻo ia kūʻai i nā lau no nā manu, you know, na nā manu mea hānai. Oh, e, maikaʻi ma laila, nui ka poʻe lawe mai kā lākou mea. No laila, piʻi wāwae māua mai kēlā wahi a māua i ʻai ai. A holo koke ma ʻō ma ʻaneʻi, akā, ke, ka hapalua o ka poʻe ma laila, kūʻai poʻi. Kēlā poʻi, ʻAe, ʻo ia wale. Hoihoi, nui nā ʻano, ʻaʻole wau i nānā aʻe naʻe. ʻEā. Hoihoi, nui ka poʻe keiki. E. ʻEā, me ka ʻiʻini. He mau minuke wale nō a hoʻi aku. Ua lawa koʻu hoa. Pehea ke hoa e Tuti, ke hoʻo, ke hana ʻia nei kahi mau poʻi hou, ʻeā, o ka ʻahahui. ʻAe, ʻahahui. E nāu e alakaʻi, ʻeā. A me ka ho, hui hoʻokahe wai. Hoʻokahe wai hoʻoulu ʻāina. ʻAe. A kēia ka mea maoli, ʻeā, me kēlā mea, ʻeā, kēlā puka. Me ka, a me ka ʻūmiʻi. A me ka ʻūmiʻi. ʻO ia ka. ʻAe. A hea e loaʻa ai? Iulai. E. Kauwela paha. No ke kau kula hou. ʻO ia paha. Ke komo ke kula. Hoihoi ana. E. Ke kali nei ka lehulehu. Kēlā poʻi ʻōlelo Hawaiʻi. Hea ka poʻi o mea o kēlā kaiapuni aloha, ʻaʻole i loaʻa mai, e? Ua ʻoka ʻia no ke kaiapuni aloha. A, Ua ʻoka ʻia? ʻAe, ua ʻoka ʻia. I kēlā lā, Wahi a koʻu lohe. Inā e lohe mau wau, hoʻopaneʻe ʻia ka paʻi ʻana. E nui nā mea, nā poʻe i kauoha i ka poʻi, ʻaʻole i loaʻa mai kā lākou. Lilo ke kālā, ʻaʻole naʻe loaʻa mai ka, ʻeia. Koe aku. Koe aku hoʻi. Ua kōkua wau kahi hoa, kekahi mau pule aku nei me ka hoʻoponopono ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma luna o kekahi. A hoʻokahi no nā moku pākahi o kēia pae ʻāina. A kela pono ʻo ia i ka Pōʻalima me ka ʻōlelo, E, ua loaʻa mai, ua nani, a hoʻokaʻawale au kekahi nou. ʻAʻohe oʻu hoihoi. No laila, ke loaʻa mai iaʻu, ʻae, ʻae, ʻae wau hāʻawi iā ʻoe. ʻO ʻoukou ka poʻe ʻohi, ka poʻe hōʻiliʻili. Kala mai, ʻaʻole, ʻaʻole ʻo ia mālama i nā mea me ka ʻūmiʻi ʻole. ʻAʻole ia maoli. Kūʻai wau ka mea maoli. No laila, aia ka ʻūmiʻi, mea maoli. ʻAʻole wau i ʻike maka. ʻEā. Akā, maikaʻi ka ʻōlelo. Inā manuahi lawe wau. Hiki ke hāʻawi aku i nā keiki hoihoi. E. ʻEā. Hāʻawi paha i nā keiki o ka Pūnana Leo. ʻO ia paha. Eia lā. E ua hele kekahi o ʻolua i kēlā hoʻokūkū hīmeni Pōʻalima? Ua nānā wau ma ke kīwī. Pehea ma ke kīwī? Oh, ua maikaʻi loa. ʻEā. Oh, ua hauʻoli kēia. Ah. Uē wale. Ua hele ʻoe? ʻAe, ua hele kino nō. ʻO ia? Na kuʻu poʻe pūʻali hoa i hoʻolako kēlā hōʻike. Nā ipo i hoʻo, hoʻonohonoho, hoʻolālā i nā lole, nā pila i hana i nā lei, a me nā, nā pāʻū, kēlā mau. Oh, ua ʻike ʻia. A ua mahalo ʻia kona inoa ma hope. Ua, oh, ma ua ke ʻike maka kīwī. koʻu, Oh. a kaʻu wahine i kona inoa. Oh, maikaʻi. Mahalo. No ka mea, nui ka hana. Ua hoʻohenehene wau iā ia. Ko māua hale, me he mea lā he, he ahu Ahu mauʻu maloʻo, ʻeā? No ka mea, kekahi o nā pāʻū hana ʻia me ka, ka ʻili maiʻa maloʻo, kekahi me ka lāʻī maloʻo, kekahi me ka wana. Oh, yeah. Wana me ka pūpū, kaumaha loa kekahi o nā lei me nā pāʻū. Oh, ʻae, ua Kēlā, ʻike wau kēlā ma nā hei. lole a, a me ma, ma nā keiki. Manaʻolana wau, Oh, ma ke ʻaʻole kīwī ʻike. ua ʻike mōakāka, no ʻAe, ka mea, ʻae. mai koʻu noho, a he noho maikaʻi ko mākou ʻano mamao naʻe mai kēlā pā hōʻike, a ʻaʻole hiki ke ʻike mōakāka ka ʻokoʻa ma waena o kekahi me kekahi. Yeah. A, Pehea, pehea kou manaʻo i laila ʻoe? ʻO ʻoe me Noenoe, ʻeā? A, mākou ʻekolu ʻo, ʻo Shirley kekahi. ʻO Shirley. A, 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 ʻo Pila me ka poʻe hana. ʻAe, poʻe hana ma lalo. A, ua kuhi mua wau, ua, ia, ʻo ia ka hana maʻamau, ʻae, kuhi nō ʻo wai ana ka lanakila, a kamaʻāina wau i ka poʻe loiloi ʻōlelo, a me ka poʻe loiloi hīmeni, a me. Kou kuhi, ua pololei? Ua kuhi wau i kēlā poʻe papa 11. Koe naʻe nā wāhine, ʻaʻole wau i ʻike ʻo wai ana ka lanakila no ka mea, ʻaʻole ikaika loa ka papa 11, a pūʻiwa wau ka papa ʻumi, akā ua maikaʻi kā lākou hana. Ua hauʻoli au ka papa ʻumi. Ua haʻi moʻolelo au iā Noenoe kahi moʻolelo ʻekolu, ʻehā mau mahina aku nei, ua kelepona mai ʻo ʻAnakē Leila Kīʻaha. ʻO ia ka mea i hoʻo, mea, hoʻonohonoho i kēlā mele ʻo E Mau Ana Ka Haʻaheo. Ua kelepona ʻo ia iaʻu kahi ahiahi a ua noi ʻo ia iaʻu e hoʻokani kēlā mele i hiki iā ia ke hoʻolohe i nā huaʻōlelo, ke kaʻina o nā huaʻōlelo a laila noʻonoʻo. Ma hope, ua kelepona hou mai, ua hoʻokani au i ka mele, ua kelepona hou mai ʻo ia me ka mahalo. A ua hōʻike au iā ia koʻu manaʻo pili ana i kēlā mele, haʻi wau iā ia, maikaʻi paha kēlā laina e mau ana ka haʻaheo inā a pololei ka puana ʻana, no ka mea, ka mea i lohe mau ʻia, ʻano ʻokoʻa ē ka, ka mea, ke kaʻina paha, ka puana o kēlā laina, ua lohe mua ʻoe ē. No laila, ua haʻi wau iā ia, he, he manaʻo wale kēia, he hoʻololi paha kēlā mea i puana me kēia, e mau ana ka haʻaheo, ʻaʻale, e mau ana ka haʻaheo. A ua mahalo au i kēlā manaʻo, ua mahalo ʻo ia i kēlā manaʻo, a ua hoʻokomo ʻo ia i kēlā manaʻo me kona hoʻonohonoho ʻana i ka mele. A i koʻu lohe ʻana i ka Pōʻalima, ua hauʻoli wale kahi wau lohe a ua ʻo ia koʻu manaʻo, pēlā nō ko lākou hīmeni ʻana, ka puana ʻana, ua pololei. A i ko lākou lanakila, ua pūʻiwa wale kēia. Oh, ua hauʻoli loa. Oh, manaʻo au, well, naʻu i komo i koʻu manaʻo liʻiliʻi a ua lanakila nō. Oh, mahalo iā ʻoukou e nā wāhine papa ʻumi. Oh, ua pōmaikaʻi lākou ma mua o kou kōkua ʻana. Oh, ko māua. Ko ʻolua. Ke Leila, ʻAnakē Leila. Oh, ʻae, ʻae. O kelepona mai kekahi. A, ʻaʻole he hoa kēia no Tuti, akā mamake ʻoe e walaʻau me ia. O, ma waho o ka lekiō. ʻAe, ʻae, ʻae. Oh, hiki. ʻAe. Hiki auaneʻi. Yeah. Pehea kou manaʻo i kēlā hōʻike, ka hōʻike? A, ua nani. Ua manaʻo wau ua nani. Ua ikaika. Yeah, ua nani nō. Mea, ʻaʻole nani nā mea a pau. Kekahi hoʻonaue i ka puʻuwai, ka, ka hoʻokuʻu ʻana i ka hae Hawaiʻi ma lalo. Oh, ʻae. A kau ma luna o ka papahele. ʻO ia. Nā hewa, yeah, kēlā, he hewa maoli kēlā i ka mālama ʻana i kekahi hae. ʻAe. A lohe ʻia ka leo ʻū o ke anaina, yeah, me ka ʻū. ʻAe. A, ʻaʻole lākou i makemake. ʻO ia paha ko lākou make. Oh, ʻo ia ka ʻiʻini o Kamuela mā. ʻAe. A laila, ua hopu wale ʻia kēlā hae. Hopu wale ʻia a pelupelu a ʻopiʻopi ʻia me ka ʻino, ʻaʻole me ka maikaʻi, a kani hou ke anaina. A laila, kēlā mea. Hae Hawaiʻi kēia, eh? ʻAe. A laila, hulikua kēlā pūʻali malina, kēlā malina iā Liliʻuokalani a hele wale aku me ka hoʻokano. Kanihu hou ke anaina. Hiki mai kēlā keiki me kāna haʻi ʻōlelo. Ua pāʻina mākou ma hope mai me Kamuela, ka mea hoʻolālā, ka hōʻike holoʻokoʻa. Kēlā kaikamahine. ʻAe. Kēlā kaikamahine, ua, ua manaʻo ʻo Kamuela inā mālama ʻia me kēia kaʻina a ʻike ke anaina i ka huki ʻana i ka hae Hawaiʻi, ka ke kau wale ʻana ma ka papahele, ka ʻopiʻopi ʻino i ka hae, a hulikua iā Liliʻu, e huhū ana, ʻaʻole hiki ke waiho me kēlā huhū, he aha ka mea e ola hou ai ka, e lana hou ai ka manaʻo, a mea mai ʻo ia, a, ka leo keiki. Me ka manaʻolana no kēia mua aku, a ʻo ia kona kumu i hoʻokomo ai kēlā keiki i papa ʻehā, me kāna ʻōlelo e ola mau, e ola ka lāhui, e ola. Ua ikaika loa kēlā hopena. Ua hū wale koʻu mau waimaka. Kēlā ʻike, kēlā lohe. Hāloʻiloʻi waimaka e uē. Kona hoʻohiki hou, kēlā hoʻohiki, ʻo ia ka mea i mea hoʻokaumaha, hoʻohauʻoli mai iaʻu, akā he mea kūpono. Me ikaika, ʻeā? Kēlā ʻano kīpona manaʻo kēlā hoʻonaue. Hoihoi. Ua mahalo wau he hana nui hoʻi ia. Ua, ua ulu kēlā hōʻike i mea kū hoʻokahi. ʻAno, he ola kona ma waho o ka hoʻokūkū. Ma mua, ʻo ia ka wā hoʻomaha. A i, i mea hoʻopiha no ka wā hoʻomaha. A kēia manawa, ulu ʻo ia he kino kona, he ola kona. A hoʻolālā ʻia ma waho ala. ʻEā. A he mau hoʻolaha hou aʻe kā kākou, he mau manaʻo paha? A i nehinei, ua mālama ʻia kēlā hoʻokūkū haʻi ʻōlelo, nā ʻōlelo ʻē. ʻAe. Ma waena o nā kula kiʻekiʻe aupuni. A ma laila nō ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi. ʻAe, ʻae. Akā, kala mai, ʻaʻole au i kākau i nā lanakila, ʻaʻole hiki iaʻu ke hoʻolaha. Koe ka mahalo i nā kumu me nā haumāna i komo. E Liana, nāna, na Liana i kākau i nā inoa o nā haumāna ua. Ai hea ʻo ia kēia ahiahi? Oh, hoʻi paha i mea, i, ʻae. ʻAʻole paha. Inā ua lele mai no ka Pōʻalima, a he wā hoʻomaha kēia, kipa paha ʻo ia kona ʻohana. Aia nō ʻo ʻIli Aloha i, ʻae, ʻIli Aloha me ke ala ma nā kumu o Kamehameha. Hailama paha. Hailama, Mele, Melelani, ʻae. Melelani Pang. Melelani, aia nō lākou no laila, kāhea mai paha kekahi me ka hoʻolaha ʻo i nā lanakila o nā kūlana like ʻole, ʻōlelo Hawaiʻi. Ua maikaʻi loa, a ua maikaʻi, ua nui nā haumāna, pūʻiwa wau, nui nā hau, nā moho komo i ka ke kūlana holomua makahiki ʻekolu ʻehā. Ua nui nō. Kēia makahiki ua hoʻokaʻawale ʻia. Nā makahiki ma mua, hoʻokahi lumi wale nō nā haumāna a pau. Hoʻomanaʻo ʻoe, ʻo ʻoe kahi luna loiloi, ʻeā, kekahi makahiki. Ua huki ʻia. Kēia makahiki ua hoʻokaʻawale ʻia, makahiki ʻekahi, ʻelua ma kahi lumi, ʻekolu, ʻehā ma kahi lumi. Oh, ma muli o ka nui o nā moho. Ma muli o ka nui paha. Oh, maikaʻi. Mahalo wau ka ʻike kēlā nui, ka hoihoi. A ka ulu o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma o. Yeah. Pehea nā keiki mākaukau paha e. A he poʻe hoa kipa ko kākou kēia ahiahi a ua manaʻo au ma muli ma mua o ka lele ʻana a lapalapa i kēlā lumi haku, pono paha e kono mai. No ka mea, ʻike mau ʻia nā keiki ʻōlelo Hawaiʻi ma ʻō ma ʻaneʻi kēia makahiki, nui nā nā hōʻike a lākou. E ʻike mau ʻia ka ʻolu me ka leo nahenahe a helu ʻia kahi, akā, he mau keiki maʻamau hoʻi kēia a kahi manawa lapa. A i loko o kēia wahi lumi liʻiliʻi, pilikia ana nō inā pēlā. A pehea, hiki paha ke huki mai kahi hoa kipa? E nā keiki, he mai, he mai! ʻAe. Aloha. Ke ʻeli nei ʻoe i kou pepeiao, mamake lākou lohe i kou leo. He mai, he mai, pili mai i kēia i lohe lākou. Aloha. He wahi ʻōlelo kāu. ʻO wai kou inoa? Haʻaheo. Koʻu inoa ʻo Haʻaheo. Hele mai, kōkua iā ia. ʻAno mū ʻo ia, ua paʻa kona leo i loko o ka waha. Nānā kāua. Aia paha i loko. ʻO wai ʻoe? ʻO wai kou inoa? Kilinahe. Kilinahe. ʻO ia. A he haumāna ʻoe ma ka Pūnana Leo. Hele mai, hele mai. Neʻe mai. ʻEā, pili mai ʻoe. No ka mea, ʻo kēia kahi e ʻōlelo mai ai. ʻEā, no, hele ʻoe i ka Pūnana Leo. ʻO ia. A ʻo wai kāu kumu ma laila? ʻO ʻAnakē, ʻo ʻAnakē Uluwehi kau, kau kumu. I waho ala, ma kēlā lumi ʻo, ʻaʻole hiki ke kaomi iā lākou i ka ʻōlelo wale mai, ʻeā? Puka mai. ʻOe, hele mai. ʻO ʻoe paha ka ʻeleu o lākou nei. ʻO, hele mai ʻoukou ʻekolu. Kōkua mai, kōkua. ʻAe, ʻo, pakele kekahi. ʻO, ʻaʻole hiki ke ʻōlelo Inā kēia pēlā, manawa. inā pēlā, ʻo ka māmā a ka hoa kipa. E kēlā māmā, io hiki iā kāua ke kū i luna. ʻAʻole. Eia māua e ʻōkuʻu mai nei, a ʻo wai lā kēia? ʻO Uluwehi kēia. ʻAe, Uluwehi Sai. ʻAe. He ma. ʻAno huhū wau me nā mākua ʻē aʻe. Auē, mai huhū. He, he kumu maikaʻi ko lākou i ka hele ʻole mai. Ua mamake ʻoe e kono i kekahi e ʻōlelo mai i kēia Lāpule. ʻAe. I pakele ʻoe. ʻAe. Akā, lawa mākou i kou leo. No ka mea, ʻo ke kumuhana nui o kēia Lāpule, ʻo ia kēia ʻaha mele e hiki mai ana, ʻo Hoʻomau. Hoʻomau 93, ʻeā? A nui ka hana, ʻaʻole Nui ka anei? hana. I koko, i kokoke pau, akā, mamake wau iā ʻoukou e kōkua mai e uku nā kikiki ke ʻoluʻolu. Kūʻai mai ke ʻolu. Akā, kēia ahiahi e hāʻawi manuahi ana ʻo Ka Leo Hawaiʻi i kekahi mau likiki. Oh, maikaʻi ʻAe, nō. inā kelepona mai kekahi. A, akā, ʻaʻole wau i noʻonoʻo i ka nīnau maikaʻi no kēia hoʻokūkū. A, wahi a kuʻu lohe, ua hoʻolaha ʻia ka ʻaha mele i ka nūpepa o kēia lā. ʻAe. Hiki paha ke ʻōlelo, pehea kēia, e ka poʻe hoʻolohe. Inā hiki iā ʻoe ke ʻōlelo mai, kelepona mai, a ʻōlelo mai i ka ʻaoʻao hea kēia hoʻolaha, loaʻa ʻelua mau likiki ma nā noho, ʻaʻole kēia ma ka mauʻu, ma ka noho, a he likiki maikaʻi. Eia ka helu o ke keʻena nei, ʻelima, ʻelua, ʻekahi, ʻEwalu, ʻeiwa, ʻewalu, ʻewalu. Kelepona mai me ka ʻaoʻao o ka nūpepa o kēia lā i paʻi ʻia ai kēia hoʻolaha no Hoʻomau 93. E, ok, kakali kākou inā ʻike kekahi. Maikaʻi, e, hū wale kēlā nīnau. Kēia lā ma mua iho, a, a, mai pakele e ka māmā. A ua. Mamake wau kū. O hiki ke kū i luna. Ua kono ʻia nā keiki a ua hiki mai a laila, kani ka hola i hea lā? Ua kakali kākou a lōʻihi a ua lapalapa. E Uluwehi ʻo ʻoe ka kekahi haku o ke kōmike kēia makahiki? No, ʻaʻole. Ka ʻaha mele, ʻo ʻaʻole. ʻO ka, ʻo ka ʻaha mele, ʻae. ʻO, ʻo ʻoe. ʻO ʻoe me wai? ʻO wau a me Kaui Alencaster. ʻAe, he hana nui nō, ʻeā? ʻAe, pololei. ʻIke wau ka hana nui o nā makahiki i hala. ʻApōpō aia kekahi hālāwai pono, pono wau i laila no ka mea ʻo au kahi kōkua. ʻO kēia kekahi lanakila? Loaʻa. Okay. Loaʻa. Kali iki. Ke kani nei ka laina ʻē aʻe kekahi. ʻEono. ʻO ia. E, aloha. Aloha. ʻO wai kēia? ʻO, ʻo kēia ʻo Leilani Poliʻahu. Le, oh, e, aloha e Leilani Poliʻahu Aloha. o ka ʻāina ʻApuakea. Noho kēia wahine kokoke i koʻu wahi noho ma ke alanui ʻo ʻAnoʻi. ʻAe. ʻAe. ʻO au ma ke ʻAhala. A, okay, ʻo, a nāu ka pane paha. Me ʻoe ka pane. ʻAe. Aia ma ka ʻaoʻao 41. 41. Kala mai, ʻaʻohe nūpepa ma ʻaneʻi e nānā inā pono paha, a pololei paha ka pane. A, ʻāpono wale kēia lumi. Mahalo. Nā kānaka o loko nei. Oh, maikaʻi. 41. ʻAe. ʻAe, no laila, ʻoukou ka poʻe hoʻolohe, nānā heluhelu, a, a ma laila nō ke kumu kūʻai o kēia mau likiki, inā ʻaʻole ʻoe i kūʻai mai. Kapu kēia likiki aia ʻelua likiki no nā noho. ʻAe, ʻo lohe. E Leilani. Ua kani nui. ʻAno pohihihi kou leo, ʻaʻole hiki ke Oh. hoʻolohe me ka maikaʻi. Ua, ua huki ʻia wau ma kēia. ʻOi aʻe ka mōakāka. ʻAe. Oh, maikaʻi. A kapu kēia mau noho iā ʻoe. Mahalo. Eia nō ma kēlā wahi sēsē ʻekolu a ʻelua. ʻO ia paha ka pono. A pehea e kiʻi ai? Ma ke kula nui, aia ana ʻoe ma laila i kēia pule aʻe? I ka lā ʻapōpō i laila ana wau. Hiki nō. E, i laila kāua. Oh, maikaʻi, maikaʻi, lawe wale au me aʻu. ʻAe. ʻAe, mahalo. ʻO, mahalo iā ʻoe. ʻEā, a ʻo ʻoukou ka poʻe hoʻolohe nei, aia ka hoʻolaha e pili ana i ka ʻaha mele ma whā 11 o ka nūpepa kēia lā. Mahalo iā ʻoe e Leilani. ʻAe, a hui hou. A hui hou. Hui hou. Kūpono. Mamake ʻoe e pane paha kēia kelepona. Aia kekahi. Hiki. Yeah. E aloha. Hui. Aloha. Aloha. Oh, kani nā leo. Aloha. Aloha. A ʻo wai kēia? ʻO Keʻala kēia. Keʻale? Keʻala. Keʻala. ʻO Keʻala. Keʻala wai? Keʻala Hianaka Tampone. Oh, aloha e Keʻala Tampone. Pehea ʻoukou? Maikaʻi. A pehea kou māmā? Maikaʻi. Aia ʻo ia ma hope ou? ʻAe. Ea. Makemake ʻo ia ʻōlelo me ʻoe. Oh, ʻo kēia. Hiki, hiki. Okay. Aloha hauʻoli. E, aloha e ka māmā. Aia mākou i ka paka i kēia manawa me ʻAnakē Reina kekahi. Oh, ʻoukou nā ʻohana kaiapuni. ʻAe. Paka hea? ʻAe pāka, no ka um, ke hoʻolohe nei mākou iā ʻoukou. Oh, mahalo. A ua mamake ʻo ʻAnakē Reina e hele ma ʻō, akā ʻaʻole hiki. Hea mai nei ʻo Uluwehi. Oh. A maʻi ʻo Keʻala. Aia ʻo Leina ala me mākou kekahi. ʻO ia. ʻAe. ʻO, ʻo ia paha ua lohe. A hilahila lāua, ʻaʻole mamake lāua e kamaʻilio i kēia manawa. Tē. ʻAe. Mai hilahila. Aloha. E, aloha nō. Aloha. Aloha mai. Kēlā leo o ʻAla. ʻO ʻAla. ʻAe. Aloha nō. A pehea ko ʻoukou manaʻo? I laila ana ʻoukou kēia pule aʻe ma Hoʻomau? ʻO, ʻano mākaukau. Mākaukau nō. E, lohe wau i nehinei paha, aia ʻo ʻAla me Uluwehi ma um, kekahi lēkiō ʻē aʻe. ʻO, ʻae, ma, ma kēlā le, Ma kēlā lumi ma kēlā hulahula o lēkiō Hanohano, ʻē eh? aʻe. Yeah. E. A ua hoʻolaha pili ana i kēia ʻaha mele, ʻeā? Akā, ua haʻi mai um, iā ia, maikaʻi kēlā. ʻAe, mahalo. Ua lohe ʻia koʻu mau, a koʻu ʻohana, koʻu mau hoaaloha i hoʻolohe i kēlā lēkiō ʻē aʻe. Ua hele mai kēia lā a Pono kākou e wehewehe mai. Maikaʻi. kōkua kākoʻo. ʻAe, maikaʻi. A nui aʻe ka hoʻolaha, a maikaʻi nō. Nui paha ka poʻe. Hele ana. Aia ʻoukou ma ka paka hea? I ka paka Ala Moana. ʻO Ala Moana. Mōakāka ka leo. Me mea lā, aia ʻoukou ma lalo i kēia hale. A lohe ʻia nā leo o nā keiki like ʻole. ʻO, ʻae. ʻAe, maikaʻi. Ke pāʻani nei um, kaʻu mau keiki. ʻO ia. Yeah. E, he mau keiki kāu i puka mai ke kula ʻo Pūnana Leo o Honolulu, ʻeā? ʻAe. ʻEhia āu mau keiki i puka mai ke kula? ʻEkolu. ʻEkolu, ʻeā? Kēia manawa, aia lākou ma Waiau, ʻeā? Ke kula ʻEā, kaiapuni. i ka papa kaiapuni. ʻO ia nō. Aloha, Kalapuakea. Aloha, pehea ʻoukou? Leo, leo nā wali wali. ʻAe, ʻae. Ua hele a mamao. Mamake au, ia, mahalo iā ʻoukou no kēia ʻano a kēia hana kākoʻo no ka hoʻomau. A, iā kākou kēlā hana, ʻeā? ʻEā. A, i laila ana, ua hoʻolaha ʻia ma ke kulanui, i, le, i laila ana ka ʻōlelo Hawaiʻi a me nā hoa kamaʻilio, no laila, ʻo ia kā kākou e hoʻolaha nei. ʻAe. ʻEā. Mahalo ke kelepona ʻana mai. ʻAe, mahalo iā ʻoukou. A ʻo ia. A hui hou. Aloha, a hui hou aku. Kanikani. I kēia manawa, maopopo iā kākou, ai hea kou poʻe hoa, aia nō ma kahakai. E hoʻolohe nei. Aloha ʻoukou. Ke nānā nei ʻo ia i kēia ipuleo me ka maka ʻano kūkona ʻē o ko, no ka mea, waiho hoʻokahi ʻia ʻo ia ma ʻaneʻi. ʻAʻole hiki iā ia ke pakele mai iaʻu aku. Hoʻāʻo ʻo ia hele i ʻAe pilikia, lilo i kamaʻāina kēia i KCCN, ʻeā? ʻAe, ʻano maʻa. ʻAe, ʻae, ʻae. Kēia kakahiaka ua lohe ʻia ʻIke kona ana wau leo. iā ʻoukou i ka lā ʻapōpō. Oh, ma hea ana ʻApōpō, ʻoukou ʻo ma ke Hālāwai. kula? ʻAe, ma ka hālāwai. Hola ʻehia kēia hālāwai? Ka. Ahiahi, ʻeā? ʻAe, i ka ahiahi, i ka hola ʻehiku. Oh, ʻEhiku. Mahalo. I laila ana au. Hālāwai ʻoukou i kēlā lā, kēia lā o ka pule, no kēia. No, ʻaʻole. Ka lā ʻapōpō a me ka Pōʻahā. Oh, maikaʻi. Maikaʻi wale. I kēlā pule aku nei, ua ʻano haʻalulu ʻoe, a kēia lā, mālie, ʻeā? Malū. Hele koke a kamaʻāina. No ka mea, ʻo wau wale nō. ʻAe, ʻaʻole. E nānā, ua hiki i ka hapalua hola, pono e hoʻolaha i ka mahalo iā Grace Pacific Corporation nāna i kākoʻo mai i ka papahana nei ʻo Ka Leo Hawaiʻi. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ka hola ahiahi hapalua hola ʻehiku, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. E ʻōlelo kākou i ka haʻiʻōlelo hoʻokipa mākaukau. ʻAe, ʻo ia. ʻO ke aloha ke kuleana o kahi malihini. Ua aʻo ʻia mai mākou ē he mea nui ka malihini. Me ia nō e kūpaʻakai ai, e kamaʻilio ai, a e launa hauʻoli ai. Hoʻokahi wale nō lā o ka malihini, A lilo ʻo ia i hoa kamaʻāina no mākou. No laila, eia mākou nā keiki o ka Pūnana Leo, ke hoʻokipa aku nei iā ʻoe, e ka malihini. Mahalo. Ua hāmama ka ʻīpuka o ko mākou wahi ʻōpū weuweu lā, no ia e kipa mai, e komo mai i loko. ʻAe, a ua kipa a ua komo mai nā keiki i loko o kēia keʻena o KCCN, ka Leo Hawaiʻi. A ʻo wai hou aʻe? Aia kahi Hoa kūkā paha me aʻu, kahi keiki mākaukau kēia manawa e nā keiki. Pau ka makaʻu ʻaʻale. Hele a luhi paha. ʻElua keiki i hopu ʻia kēia ahiahi. Mai, mai, uʻi wale. ʻAe, ua lohe ʻoe, aia kou poʻe hoa ma ka paka. Emi, kono mai e haʻaheo. ʻAe, aloha iā Uluwehi mā. Aia nō ma ka paka. Eia lā. Aloha, ʻo Dawn Kaʻawaloa koʻu inoa. ʻO kēia kaʻu keiki. ʻO wai kona inoa? ʻO wai kou inoa? ʻAʻohe inoa. ʻAuē. Akā, he maka nani kona. ʻO Kilinahe. ʻAe. He nani kou lei e Kilinahi. Kilinahe, no hea mai kēia lei? Na wai i hāʻawi mai iā ʻoe? Kahi mea nui kēia hana lima. ʻO wai kēia? Kēia ko tita? ʻO wai kona inoa? ʻAuē. ʻO ka ʻakaʻaka ka pule aku nei, ua ʻaʻole hiki ke kaomi ka ʻōlelo wale mai, a ʻo kēia nā keiki like, ʻeā, i nei ʻo haʻaheo, kēia pule ua mū, ʻaʻole pilikia. Mahalo ke Akua loaʻa nā māmā, ʻaʻole loaʻa ka, e hoʻi mai e ka māmā, i, iho, iho mai. I, inā puka mai kahi leo, mākaukau kāua. A hana ʻoe no kēia ʻaha mele ʻo Hoʻomau. ʻAe. He aha kāu hana? Um, hana wau ka information booth. ʻO ma laila? ʻAe. Oh, so hōʻike ʻoe i ke ʻano o ka Pūnana Leo. ʻAe, me nā wikiō, me nā mea, um, nā mea ʻē aʻe. Ah, ʻo ia. A mālama ʻia ma ka ʻaha mele, aia ana kēlā, he aha lā, hale hōʻike. ʻAe. ʻEā, ʻo hōʻikeʻike. A e kūʻai ana ʻoukou i nā lei kekahi? ʻAe. A he aha? Nā lei a me nā um, palule tī. No ka Pūnana Leo, ʻAe. kēia palule tī, he aha ka ʻōlelo? Loaʻa kuʻu mea mai kēlā makahiki aku nei. ʻAe, ʻano like me kēlā. ʻAʻole, ʻano Pūnana Leo. mākule paha kēlā. Kēlā kueka, kēia ʻōmaʻomaʻo. Yeah. ʻElima, ʻeono makahiki. Liliʻuokalani like me ka Oh, ʻo me kēia. Like me ka. Kūpaʻa ma hope o ka ʻāina, eh? ʻO ia. A e hana ana ʻoukou i nā kueka kekahi? ʻAʻole maopopo iaʻu. ʻAe paha. ʻO ia paha. Koe aku i ka hele ʻana i laila. ʻAe. ʻAe, a. A, kūʻai ana i ka lei, kūʻai ana i ka pālule, kūʻai ana i. Nā poʻi. Nā poʻi. E kūʻai ana nā ʻAʻale, poʻi. ʻaʻale. ʻO ia kā, nā poʻi. ʻO ia, ʻo, kala mai, hoʻohenehene wale kēia. No ka Pūnana Leo nō. ʻO ia kā, he aha ka ʻōlelo ma luna o ka poʻi? Um, e ola mau ka ʻōlelo Hawaiʻi Lawa me ke kēlā. kalo. Oh, maikaʻi. Na wai i kaha i ke kiʻi? ʻO ʻAnakala Bruce Kekuewa, ʻauhea ʻoe, ʻAnakala? Ma ka pāka kahakai. ʻO ia, ʻo ia paha. Nui ka poʻe hoa ʻōlelo Hawaiʻi ma ka pāka kēia ahiahi. I ka pāka aku kākou. E ai ʻoukou, eia ka hui kamaʻilio ma KCCN i kēia ahiahi. Akā, a, ma laila, ʻaʻohe haʻalulu. ʻEā, hiki ke ʻōlelo wale me ka hopohopo ʻole. Ma ʻaneʻi, piʻi ka haʻalulu i loko. ʻEā. Ua hāʻawi, ua hāʻawi i ka hui kalahui iā mākou i kekahi mau, he aha kēlā? Poʻi. ʻAe, ʻae. Kinikini. ʻAe, ʻo ia kekahi kinikini, ʻo ia kekahi poʻi. A me ka Kekahi He pilikaʻa. Hawaiian Hawaiian Company, ua hāʻawi lākou iā mākou i kekahi poʻi. Oh, no laila, e nui ana nā ʻano o ka poʻi. ʻAe, ʻae. Ua hāʻawi ka lāhui, ka lāhui, kēlā ʻAe, ua hui. kūʻai lākou kēlā mau poʻi a hāʻawi iā mākou. ʻO ia, ʻaʻole wau i ʻike. A me nā pepa pipili paha, ʻaʻole paha. ʻAʻole maopopo iaʻu. ʻEā, koe aku, ʻaʻole kēlā kou kuleana, ʻeā? Lawa kou kuleana. ʻAe, a e hīmeni ana nā keiki, ʻaʻole anei, ma kēia ʻaha mele, e hīmeni ana. E hīmeni ana me hula ana. E hula ana kekahi. ʻAe. E hula ana ʻoe? Ma ka ʻaha mele. Ma ka ʻaha mele. A pehea e, e hana ana i kekahi hana keaka? Kekahi mau makahiki ua hana ka hana keaka, ʻaʻole paha. ʻEā. Akā. Kēia makahiki e hōʻike aku nā kula kaiapuni kekahi, ʻo Pūʻōhala me Waiau. A he aha kā lākou e hana ai? Kahi hōʻike i hōʻike mua ʻia. Nā peʻa o Hōkūleʻa, Waiau, ʻaʻole au i ʻike ka hōʻike o Pūʻōhala. A, ʻo ia. Ua manaʻolana ʻo ka hoʻokele crab e hiki mai i kēia ahiahi, ʻaʻole naʻe pau paha ka papahana hula. He papa hoʻomaʻamaʻa hula. I ka lā maikaʻi, pōkole ka hoʻomaʻamaʻa ka lā e uluhua ai ke kumu, lōʻihi, lōʻihi ka hana. ʻAe, ʻae, ʻae. Oh, you know, loaʻa ʻelua likiki koe no ka hāʻawi ʻana aku. He wahi nīnau kā ʻoukou e nīnau ai i ka ka poʻe o waho? A makahiki hea i hoʻo i hoʻokumu ʻia ka ʻAha Pūnana Leo? A, ʻo kēia ka ka ʻAha Pūnana Leo. Ua ʻike anei kākou i ka pane? ʻAʻole hiki ke nīnau i ka nīnau inā ʻaʻole mua. Koʻu manaʻo, kēia, yeah? Ka, okay, kēia ʻaha mele. I ka makahi, eia ka nīnau, eia ke anaina, i ka makahiki hea i hoʻokumu ʻia ai kēia ʻaha mele ʻo Hoʻomau? ʻO kēia ʻaha mele no ka Pūnana Leo. ʻAʻole paha i kapa ʻia ʻo Hoʻomau i ia makahiki mua, ʻeā? Koe, poina iaʻu. I laila wau, akā, koʻu wā ʻōpio kēlā. Oh, ua hala. ʻAe, ʻo ia ka nīnau, i ka makahiki hea i hoʻokumu ʻia ai ka ʻaha mele no nā kula Pūnana Leo? Ma Oʻahu. Ma Oʻahu, ma Oʻahu, ma Honolulu. ʻAe. Ua haʻi hou aku ka nīnau, i ka makahiki hea i hoʻokumu ʻia ai ka ʻaha mele no ka Pūnana Leo ma Oʻahu, ka Pūnana Leo o Honolulu? Inā loaʻa kahi pane, e kelepona mai i ka helu ʻelima, ʻelua, ʻekahi, ʻewalu, ʻeiwa, ʻewalu, ʻewalu. Mahalo. A laila, lilo aku ʻelua likiki hou. A he mau likiki maikaʻi ma nā noho paʻa. ʻEā. Mai ka leo Hawaiʻi. ʻAe. A me ka mahalo hou iā Grace Pacific Corporation, no ka mea, na lākou i hoʻolako mai i ke kālā a lawa i hiki ai ke kūʻai i nā likiki. Ia lā. ʻO ia hoʻi. A Ulu, ʻaʻole pau kāu hana ma ʻaneʻi. Nui kāu hana, akā ʻike wau he wahine hana ʻoe. No ka mea, ua manaʻo au e noi iā ʻoe e ʻōlelo mai i kekahi o nā hui e hoʻokani pila ana i kēia Pōʻaono. Hoʻolaha hou. Makemake ʻoe e huki mai iaʻu kēlā pepa. Kēlā pule aku nei ua hoʻolaha ʻo ia. ʻAe. E kōkua ana mai ʻo Alakaʻi, Keʻalohi, Nā Hōkū Pā, ʻAnakē Diana Aki, Olamana, Anuhea, Hoʻokena, a me ʻAnakē Loyal Garner, a me nā hālau. A, ʻo ia, ʻo naʻu nā hālau. Ke aliʻi kaʻapuni honua keʻena aʻo hula, ʻo ia ʻo Aunty Leimomi Ho, hālau hula o Kahanuola, ʻo ia ʻo Lydia ma, hālau Mōhala ʻIlima ʻo Kihei Mapuana de Silva, ke hoʻolohe nei paha lāua, ʻeā, a me Kūhai Hālau Kawaikapu o Kalani Pāʻōlapa Kaiko, me Frank Hewitt, ʻae, hula ana nō, a me Piʻilani a Alicia Smith, ʻaʻole paha lāua he hālau. He hōʻike kā lāua. He hālau nō kā lāua, inā. A ʻo ia, ʻae, ʻo wai ana ka Miss Hula o kēia makahiki? Ua, ua kono wau iā Aunty May Lobenstein e hele mai i ka papahana nei, no ka mea he kumu ʻo ia, ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia, he mānaleo ʻo ia, a e komo ana ʻo ia i kēlā hoʻokūkū, a i kaʻu noi ʻana, kono ʻana iā ia e hele mai i ka leo Hawaiʻi, piʻi hoʻi kona haʻalulu, a ma ka lekiō. ʻŌlelo ʻo ia, a, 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 i ka lā kūpono. I nehi, ʻae, i nehinei ma kēlā hoʻokūkū haʻi ʻōlelo nā kula kiʻekiʻe a nā ʻōlelo ʻē, ua komo ʻo Hiwa, ka ʻili hiwa, i, i ka ma, kūlana mua ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ua haʻi ʻōlelo ʻo ia pili ana i ka hālau, ka hula ʻana, ʻo ia kona puni, eh, kona punahele. A pehea, ua lanakila ʻo ia? Ua loaʻa kahi makana? ʻAʻole i lanakila, akā, ua maikaʻi kona hana. Poina kekahi māhele, akā, ua, ua hiki ke ʻike kona haʻalulu. A aia ʻo Kilipaki me kona mea pahu paʻi wikiō i loko nei o kēlā lumi, aia ʻo Ipo i laila. ʻO ia paha ke kumu o ka haʻalulu, ua ʻike wau. Akā, ua maikaʻi. Ua maikaʻi, ua maikaʻi. Oh, hauʻoli loa wau kona komo ʻana. No ka mea, ʻo kona makuahine kaʻu haumāna, a ʻo kona kaikuaʻana, a kaikunāne kaʻu haumāna, a laila, lilo ʻo ia i haumāna ʻōlelo Hawaiʻi a hiki i ka ʻohana holoʻokoʻa ke ʻōlelo. Maikaʻi. Haʻaheo. Maikaʻi wale. E holo mua. ʻEā, a pēlā ka nui kēia poʻe ʻohana, hoʻomaka kekahi, a aʻo kekahi, a paipai kekahi i kekahi, a paʻa ka ʻohana holoʻokoʻa i ka ʻōlelo. ʻEā. Pēlā me kou ʻohana, ua komo, hoʻomanaʻo wau, he haumāna ʻoe naʻu ma mua loa, ʻeā? ʻO wau. ʻAe, ma kēlā papa mākua. A kēia manawa he hoa kipa ma Ka Leo Hawaiʻi. Haʻaheo wau. ʻAʻole naʻu ka hana maikaʻi. ʻAʻole. ʻAe, pololei ʻo ʻoe. Responsible. Akā, ʻōlelo Hawaiʻi ʻo Haʻaheo. ʻAe. ʻEhia āu keiki poina iaʻu? ʻEhia? Um, ʻeiwa aʻu keiki. Māmā. ʻElima aʻu keiki hānai. A, ʻo ia, ʻeā. ʻEhā. E, a ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe, a me Haʻaheo, a pehea kāu kāne, ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia kekahi? Uh, e aʻo e aʻo mai ʻo ia. ʻAe, i kēia manawa. Kēia manawa, ma ka papa, uh, papa mākua i Pūnana Leo. Oh, maikaʻi. ʻAe. A pehea nā keiki ʻē aʻe? Hiki i kekahi ke ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAe, koʻu, uh, kaʻu uh, kaikamahine ʻo Nanea, hele ʻo ia i Waiau me ka Hoʻohōkū. ʻAe. Aia ʻo ia ka papa like me kaʻu kaikamahine, papa ʻekahi. A me kaʻu kaikamahine uh, mua ʻo Lilinoe, hele ʻo ia i uh, Kamehameha. Oh, ke aʻo nei i ka ʻōlelo ma laila? ʻAe, ʻae. Oh, maikaʻi. Papa ʻehia? Aia ʻo ia i ka papa ʻehia? Papa ʻeiwa kēia manawa. Aia ʻo ia ma ka papa ʻelua ʻōlelo Hawaiʻi kēia manawa. Oh, maikaʻi wale. ʻAe, Me Hailama Farden. Oh, aloha e Hailama. Oh, maikaʻi wale. No laila, ʻehā ʻoukou. Noho nā keiki a pau ma ka hale i kēia manawa? ʻAʻole, ʻehā. ʻEā, ʻo piha auaneʻi ka hale, ʻeā? ʻEhā wale nō. Lawa ka ʻehā, ʻeā? ʻAe, lawa. A ʻōlelo Hawaiʻi, ʻekolu. ʻAe, ʻekolu. A me kaʻu. Keiki kāne kekahi. Hiki ke Hele ʻo ia ka hoʻomaopopo. papa makua me nā mākua Pūnana Leo. Oh, maikaʻi. ʻAe. Mamake ʻo ia e aʻo. ʻAʻole hiki ke ʻalo aʻe eh, ka ʻohana a puni ona. ʻAe, pā, noho ʻo ia i ka noho kaiapuni, ka hale kaiapuni. ʻO ia, ʻAe. ʻo ia. Oh, maikaʻi wale. ʻAe, no ka mea, inā ʻōlelo mākou e pili ana ʻo ia. Mamake ʻo ia. Mamake ʻo ia e noʻonoʻo. Maopopo. Pēlā kuʻu hoa. ʻAʻole ʻo ia ʻōlelo nui i ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā maopopo maikaʻi iā ia. Inā ʻōlelo wau pili ana iā ia, ʻaʻole hiki ke ʻōlelo malū. ʻEā, pono a hele i kahi ʻē inā mamake wau ʻōlelo. A i ʻole hiki iaʻu ke kamaʻilio pili ana iā ia ma ka lekiō no ka mea paʻa ʻo ia, maopopo iaʻu paʻa ʻo ia i ka hoʻomaʻemaʻe hale kēia manawa. Ua haʻalele wau iā ia me hoʻomau ʻo ia i ka hana me nā hoʻolohe ʻana i ka lipine. So ʻaʻole paha ʻo ia hoʻomanaʻo e hoʻolohe mai. Manaʻolana ʻoe. E, manaʻolana nō. E te hoa, inā ke hoʻolohe nei ʻoe, nui ka hana, ʻeā. Maopopo iaʻu. Maopopo. E hoʻi ana au, naʻu ka, ka ʻaoʻao o mua. No laila, ma ka hale ʻoukou e ʻōlelo ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi. ʻAe. ʻAe. Maikaʻi. E hoʻāʻo mākou. Pēlā e holomua ai, ʻeā. Inā ʻike ʻoe, aia kekahi mea, ʻaʻole maopopo ka ʻōlelo no kēlā mea, hiki ke nīnau, hele mau ʻoe i ka papa mākua, ʻeā? ʻAe, ʻae. E hoʻāʻo mākou i i ka ʻōlelo Hawaiʻi no ka mea, inā ʻaʻole mākou e ʻōlelo, ʻaʻole hiki ke ʻōlelo. ʻAe, ʻae. Ma ka ʻano ʻōlelo ʻana. hewa, akā ʻaʻole pilikia. Mea ʻole. ʻOi aʻe ka hewa me ka. Oh, eia lā kahi mea, ua pane mai paha ka nīnau koea. Oh. Ka nīnau i nīnau ʻia hapalua hola aku nei. Yeah. Aloha. Oh, ua kaomi ʻia. E aloha. ʻAʻole wau i hoʻopā. Aloha. Ua ʻoki ʻia kēlā laina. Hoʻolele ʻia i. Ka lewa lani. Ka lewa lani i laila nō. Kala mai. Mau nō ke hemahema. Ua Pono paha ʻoe e nīnau hou. Oh, ʻae. Aia ka nīnau. Noʻonoʻo a kelepona mai inā loaʻa ka pane. I ka makahiki hea i hoʻokumu ʻia ai ka ʻaha mele no ka Pūnana Leo o Honolulu? Eia ka helu kelepona, ʻelima, ʻelua, ʻekahi, ʻewalu, ʻeiwa, ʻewalu, ʻewalu. No ka mea, ua hoʻoholo kākou i ka pane, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke pane mai. Akā, nānā, holo ʻo Noenoe i kēlā lumi aku e kelepona mai, ʻaʻole paha. ʻAʻole paha. E waiwai kēia mau likiki, 18 kālā pākahi. ʻAe, ua pūʻiwa wau i ka ʻoka ʻana, hoʻokahi haneli 18 paha, no ka mea, ua pono e ʻoka no kekahi mau mea. He maikaʻi kēia, he kākoʻo nui. Kumu helu ʻekahi. A, ʻo ia nō. ʻAe. A he hana nui ia o nā mākua, nā keiki, nā kumu, nā hoa, nā ʻohana. Akā, pēlā e ola ai ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole e ola wale ana. ʻAʻole kēia he nāhelehele e ulu wale ana ma kapa alanui, ʻeā? He loke paha, he lehua paha, nāu e mālama a ho, hoʻoulu. ʻO ia paha ka pono. Eia. Oop, ke kani mai nei kēlā laina, pono. Pane hou. E, aloha. Hello. Aloha. Aloha. ʻO wai kēia? Pardon me? Oh. Kani hewa. ʻAʻole hiki e pardon me. Ua pane ʻo ia i koʻu nīnau. ʻO Pardon Me kona inoa. ʻO ia kahi pilikia me ka laina nei, ʻaʻole hiki ke pane malū, ʻeā? A kelepona iho nei kekahi me ka Pono ʻōlelo. kākou e hoʻoponopono me ke keʻena o mua. I hiki ke pane ma kahi kelepona aʻe. ʻAe, a laila, na Noenoe paha e mālama i ke kelepona like me ma mua. ʻO ia ʻO paha. ia paha. Eia lā. No laila, pono paha kāua e ʻōlelo aku kēlā papahana a kāua e hele ai nehinei, no ka mea, ua nui ka Hawaiʻi ma laila. ʻAe. I hea ʻolua i nehinei? Halekulani. Hōkele ʻo Halekulani, ʻae. No ke aha? Kaila. He pāʻina? He wahi um, he ʻaha no ka Kēlā puke hou. hoʻolaha ʻana. Pili ana kēia puke hou i kākau ʻia e, ʻaʻole i kākau ʻia, akā na ke, kēia hui ʻo Mahina um, Productions na lākou i um, i ho, ka, kākau hou a hoʻolaha hou i ke, paʻi hou kēia puke a kēia kahu o ka hale pule o Kawaihaʻo ma mua ʻo Akaiko Akana. A ka inoa ia puke i I ka maka mua, ua kapa ʻia ka inoa o kēlā puke ʻo um, nā... Nā ʻololana ʻeono o ka holomua o ka lāhui. O ka lāhui, ʻae. A i kēia manawa, he aha kēlā ka, ka mālamalama. Ka mālamalama ma ka noe. ʻAe. ʻAe. ʻO ia hoʻi Light Upon the Mist, ʻo ia ka inoa. A he mea ia e hoʻoikaika mai i ka manaʻo o ka Hawaiʻi, a Pehea e e holomua ai i kou ola, ʻeā, i loko o kou nohona a pēlā aku, pehea e hoʻoikaika ai a hoʻoholomua ai i kou kou ola. A ua hoihoi, nui ka poʻe maikaʻi i kamaʻilio mai a ʻōlelo mai e pili ana i ko lākou manaʻo no kāna i ʻōlelo ai. ʻO Pua Kanehele. ʻAe, Pua Kan-, ʻo ʻAnakē Pua Kanehele mai Hilo mai. A ʻo Herb Kāne kekahi, akā ʻaʻole ʻo ia i hiki mai na kekahi i heluhelu kāna haʻi ʻōlelo. A kēia wahine mai, ua hānai ʻia ʻo ia ma Hāna, Maui. Poina iaʻu kona inoa. A ʻo ia, ʻo kēlā ka Alma, Alma Mea, poina iaʻu kona inoa. A. Ka mea ʻehā ʻo Lei, Patricia Lei Murray, Anderson Murray, ʻo ia kekahi um, he aha kēlā, wahine um, Hawaiʻi? Yeah, ma mua Lanakila ʻo ia ma mua. Ah, ʻo ia. ʻO ia ke kaikuaʻana o Leo Anderson Akana. ʻO ia? Ah. Nainoa. Nainoa Thompson a me Kahu Akaka. No ka mea, aia ʻeono mau ala i hōʻike ʻia e e kumuhana nui a na kēia poʻe ʻōlelo mai no nā kumuhana pākahi. ʻAe, ua. A ua noho ʻo Pōkea no ka māhele mua wale nō a laila ua haʻalele ʻo ia i He hana kaʻu, ʻaʻole hiki ke hoʻomau. Ua noho wau no ka no ka ʻaha holoʻokoʻa. So, nāu hoʻi e wehewehe mai. Wehewehe ʻoe ka māhele mua. Hiki iaʻu ke wehewehe ka māhele ʻelu māhele ʻē aʻe. Ua pehea, ua kono ʻia ʻolua no kēia? ʻAe, ua loaʻa kau kono mai ia wai. ʻAʻole mai ma kēlā pepa kono. Kahi pepa nunui, ʻeā? ʻAʻole ka, nā mea nā. Ma ke kula nui. Nahe Spencer. ʻO nāna e Mea, na kono ka mai, lākou hale ʻeā. pule kākoʻo i. Kealaokamālamalama, ʻAe. aia nō i Kona, i Kailua, ʻAe. Kona. Wai ka inoa? ʻO Kealaokamālamalama. Pili paha he, he mana kēia o kēlā lālani hale pule, kēlā hui hale pule i hoʻokumu ʻia ma lalo o kēlā hoʻomana naʻauao. ʻAe. ʻO na lākou kēia, ua hoʻokumu ʻia kēlā hale pule na ke kaikaina ʻo Akaiko Akana i hoʻomanaʻo nona kona hala ʻana. A ʻo kēia Akaiko Akana he He alakaʻi ʻo ia i kona wā i ola ai. Kākau ʻo ia kēia puke. Hana ʻo ia me John Wise, me Aluli, me ka poʻe alakaʻi o ia manawa. Na lākou i hoʻonohonoho i nā manaʻo no kēlā ʻāina hoʻopulapula o ka Hawaiʻi. Na lākou nō i kau i nā palena, i hoʻonohonoho i ka manaʻo o loko. Ua ʻōlelo mua mai ʻo, ʻo nā kaikuaʻana kaikaina Meyer, ʻo Maile a me Manu, Manu, ʻae. pili ana i ka waiwai o ka, o kēlā mea he puke, a, a laila ʻōlelo ke kaikaina no ka waiwai o kēia puke, ʻeā. A mahalo wau ka ʻōlelo a Maile, kona mahalo ʻana, kona mahalo kūhohonu ʻana i kēlā mea he puke, me ka manaʻo he waiwai nō ka puke, a he waiwai ke kākau ʻana a ka Hawaiʻi i nā manaʻo o ka Hawaiʻi. No ka mea, kākau mau ʻia e pili ana i ka Hawaiʻi e ka poʻe ʻē aʻe, akā ke kākau ʻia e ka Hawaiʻi, he ʻokoʻa ka waiwai. A ua mahalo ʻo ia i kona kupuna kāne me ka ʻike he alakaʻi ʻo ia i kona wā, ʻaʻole naʻe ʻo ia i kākau iho. i kekahi mea, a koe ʻāpaʻapana wale nō kona mau manaʻo, ʻaʻole, ʻaʻole lākou ʻike mōakāka he aha kona mau kumuhana i hahai ai. O me kēia a Kaiko Akana, ua wehewehe maikaʻi ʻo ia i loko o kēia puke āna. A ma hope ona, ua ʻōlelo mai ʻo Aunty Pualani Kanahele, a maikaʻi wale kona, kona manaʻo. Ikaika. Ua manaʻo au e kūʻē ana paha ʻo ia i ka ʻōlelo i loko o kēia puke, akā ua hahai nō ʻo ia me kēlā manaʻo. Pono nō nā lāhui a pau e pili a holomua like. And ua, ua, um, ʻae, ua hoʻohana ʻo ia i kēia puke. ʻAe, ma mua loa. Ma mua loa, ma mua ka paʻi maoli ʻia ʻana o kēia puke. Ua hoʻohana ʻo ia ma kona mau papa ma ke kula nui o Hilo. ʻAe, i manaʻo alakaʻi no kāna poʻe haumāna. ʻAe. Mea mai ʻo ia a me a Kaiko Akana, a he, he makaʻāinana ʻoe o ke aupuni o ka honua ma kēlā ʻano. Akā, ʻaʻole hiki ke hana like me nā kānaka like ʻole a pau inā ʻaʻole maopopo maikaʻi iā ʻoe kou ʻano iho. Ua pono e hoʻomaopopo i kou ʻano Hawaiʻi a laila pili aku me nā lāhui like ʻole. A he waiwai ko laila. Ua hoihoi kāna, kona, kona ʻano o ka wehewehe ʻana mai. Ua manaʻo au, he waiwai hoʻi ʻoe. Mahalo. A. Ua hiki ke ʻike kona ʻano kūlana ua aʻo mai ʻo ia, ua ʻimi, ʻimi wale ʻo ia a ua ʻike pono, ʻike akāka ʻo ia i kona ʻano nona iho. And ʻo ia kāna i wehewehe mai i ka lehulehu and ua mahalo nui wau. Me he wahine, ua paʻa ʻo ia i kona ʻano, kona manaʻo, ua, um, he aha kēlā, mahalo ʻo ia i kona ʻano, kona, mai, mai kona ʻohana mai ʻo ia, kēlā mau mea, me he mea lā iā ia e haʻi ʻōlelo ana, aia kona mau kūpuna e e i hope ona, e kākoʻo ana iā ia. ʻO ia ke ʻano i loko o kona haʻi ʻōlelo ʻana i nehinei, ua mahalo nui wau. ʻAe, mahalo no kēlā ʻano. No ka mea, he pololei you know, kēia hopena pule koʻu ʻike ʻana i kēlā hoʻokūkū, ʻaha hoʻokūkū hīmeni o ka Kamehameha. ʻO ia ka manaʻo kūpono ke kumuhana e i mua i nā pōkiʻi, ʻaʻohe hope. ʻaʻohe hope e hoʻi mai ai. A me ka manaʻo, na nā kūpuna, na nā hana o ko kākou kūpuna o ka wā i hala, na lākou ma hope o mākou a alakaʻi iā kākou. Lākou ko kākou iwi kua a kākoʻo mai. Me kēlā, kūpono kēlā. ʻAʻole au i ʻike mua, launa mua ai me kēia a Kaiko, Akana. A ʻike wau kona ikaika. Oh, he hoa kūkā. ʻEhā minuke i koe me kēia ka hopena. Laina ʻeono. Eia nō. E aloha. Aloha. Oh, wai kēia leo kamaʻāina o ka lēkiō? ʻO, ʻo au nō ʻo Lolela. A aia paha ʻoe i kahakai? Aia nō ma ka hale. Oh, ma ka hale. Ma Waipahu. ʻAe, no ke anu ʻaʻole hiki ke hele. Oh, aloha nō. Mālama ʻoe i kou olakino. Pehea nā māmā ma laila? Oh, a ke ola mau nei. Oh, ʻo ia nō ka mea nui. E, ʻo ia nō. Ua lohe paha ʻoe iā, oh, kala mai. Ua lohe paha ʻoe iā Ulu Sai, kāna ʻōlelo ʻana mai. ʻAe, oh, maikaʻi. ʻAe, ke holomua maikaʻi nei, pau ka haʻalulu. ʻAe, ʻo ia ka mea nui, ʻaʻole haʻalulu. ʻAe, ʻae. So he anu kou? ʻAe, loaʻa wau i ke anu. A, hiki ke lohe, ʻano paʻa ka ihu. Inā e manaʻolana wau e hoʻi koke ana ka pono, a hiki ke hoʻonanea kēia pule. He, he kula kā ʻoukou kēia pule? A, loaʻa nō ke kula. Aloha ʻino ʻoukou. A, aloha ʻino mākou. No ka mea, hoʻomaha nā kula kiʻekiʻe me nā kula, kula nui a ʻAe, kaiapuni, nā kula ʻē aʻe. Koe naʻe nā, nā kula kaiapuni kula kamaliʻi, ʻeā? ʻAe. No ka mea, paʻa nā mākua i ka hana, ʻo ia paha. ʻAe, pololei kēlā. ʻEā. Akā, ke mahuʻi nei mākou i ka maikaʻi o kēia ʻaha mele i ka Pōʻaono. A ke kokoke mai nei. ʻEā. A pehea, ua lohe anei ʻoe i ka nīnau i hoʻolaha ʻia ma mua? ʻAe, ua lohe. He pane paha kāu, a nāu kēia mau likiki? Likiki hea? A e hāʻawi ana. Hāʻawi aku na kekahi poʻe. A ʻo ia, mālama mākou a hāʻawi aku lako ʻoe i kāu mau likiki, ʻeā? A ua loaʻa nō. Oh, mamake kahi keiki e aloha iā ʻoe. A hiki nō. ʻEā. Aloha ana ke, aloha ana ke Lolena. Aloha! Pehea? Pehea ʻoukou? Maikaʻi. E wele ana ʻolua? ʻAe. ʻAe. O maikaʻi wele ʻolua. ʻŌlelo iā Wāwāwā, wele me ʻolua. ʻO wai ʻoe? Hiki iā Wāwāwā ke wele. No ke aha i ʻaʻole hiki iā ʻoe ke ʻōlelo ma ʻaneʻi, akā ma ke kula, uā, uā. A, Kilinahe. Se a hui hou ʻanakē. Hui hou ʻanakē. ʻAe, mahalo iā ʻoukou. Ke Akua pū me ʻoukou. Me ʻoe pū, manaʻolana e pau koke ana kou anu. E pau ana ma mua o ka hoʻomau. Oh, maikaʻi, maikaʻi wale. Mahalo ke kelepona ʻana mai. ʻAe. A ʻike hou ke hiki. Ke Akua pū. Me ʻoe A hui hou pū. kākou i ka wā pono. ʻAe, aloha. Aloha. Oh, kēlā kumu paionia o ka Pūnana Leo o Honolulu. ʻO nāna hoʻi i hoʻokumu kēlā kula. ʻEā. A hiki ke hoʻolaha ʻia ka pane o kēia nīnau, ua hoʻokumu ʻia ka ʻaha mele mua i ka makahiki 19. 86. A ʻo ia, a ua mālama mua ʻia ma HIC, ʻeā? ʻO, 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 NUB, NUBC kēia manawa. NUBC. O, pehea, ua hiki aku i ka hopena o kēia hola? He wahi ʻōlelo hope loa kāu e Ulu? Mahalo a nui loa iā ʻolua. ʻO Puakea a me Hauʻoli. Ai ʻo Tupi ua lilo ʻo ia i ka pāʻani poʻi i kēlā lumi aku me nā keiki. Nā hana puni, eh? ʻO ka ʻōlelo hope loa aʻu, ʻo ia hoʻi, e hele mai i ka ʻaha mele ʻo Hoʻomau i ka Pōʻaono mai poina. ʻAe. I laila kākou e hui hou ai. A, ʻo ia. Aloha nō. Aloha a hiki i kēlā manawa. A ma hope o ka hola, ua koho au kahi mele no ʻAnakē Lolen a me nā kumu. E hoʻopōmaikaʻi iā ia. ʻEā. Mahalo.